Hek Takchin Jaba Mikup Asida Manam Bangkai, CHAGEMPOMBA the Pomba Male, Tin Swai Summe. Atang Banung Hawaii Maruni, Maru Amapaw was Chitananda and Bayade Hibagimawonga, pressure cooker Asida, Kopsen Dana, transfer Tozeri. I see he won't. Mana HAWAIJAR loan the Dimasi out, but ya the Vani. Take we are dinner. Massage it to take it over. Take the big to Humandra. Yeah, damn. Asi Haibung Manapurak Lavanina, Sakum the Yozaredo. Me a topagilam the Pakna Hector Pangdava, Manipur the Su, Panguharkasu Hector Pangdava, Panganuharkasu, Hector Mak Adum Pangba, HAWAIJAR Karalona Bagdamakta, Kajiktang, Hawaii Maru, Kajiktang Lozaraga, Pazana Luna Lana, Samzaba, Hosere. Ahumlak Marira Kumba, Noidana Samzaraga, Luna, Nana, Sam Toksaraga, pressure cooker amada transfer Tozare. Atang Banung Hawaii Maruni, Maru Amapaw was Chitananda and Bayade Hibagimawonga, pressure cooker Asida, Kopsen Dana, transfer Tozeri. Asumna, Nung Hawaii Punamagna, pressure cooker Sanglabada, Sanakada by Singi Shankara, Hijinjare. Kajitanga Hijinjare, pressure cooker Asimak, Hanko the Tomba Yadavana Maram Oraga, Makuma Simazu Kumjinjare, made the Tankachere. Pressure cooker is Chandabadi, pressure cooker Amamusin Gravani, Mullavani, Tariala Kam Krabani, Matona Tarakpang Iris. Oh, Manchi Sang Sudi Shisham Cham. She, Kawina Wakalaga, Pietabi, Mulavi. Jing Drava Yai Paddy. Samna Bukitamak the ready later. Hishi Toini Faster Abelog. May yammed it. Or food, walk other kind of yammed it. Yeah. Jambagi Mulai. Jambagi process. Warm water, boiled water, ising a sabon samje. Matang a swipe over that tanning kidre ko hekalava, mobile gi, nakanda, volume button yawan have a simadico virano. Volume minus button that Nambiraga, sound tolktana, ying viva suyagan. Singing Manum Jam Deva. Singing Balai Narubak Lai. HAWAIJAR Mana, Hibadi Asi Hibong Mana Adu, Narubak Asigi, Nak yet Tang Boduda, Pazana Taraga. HAWAIJAR Lak Shale Pullaba HAWAIJAR Atangba Nung Hawaii, Adusu Putlava, Aduna, Karimata Tahan, the Bagimawonga, Pazana Hector Kikta Zerkre, Matak Tangbagi Saruk Asisu, Hectorakpa, Asi Hibong Mana Aduna, Pazana Yum Sinle, Aduga Makumasima, Kupsin Zeraga. Langam Kishalage. I thought no Kumjalaga. No Mitaren Matunda. Nati Mangani Kata. Mangani Manunda, Matunda, Carmina Torake, Manunda Carmine, let him have the ma. Young men never say. Shega Tozeva, HAWAIJAR my omni. HAWAIJAR la Nungsha the poser again. Then Mataka at the Tamag. She the Tamjare. Asumna, Numit Mangani Hokre, Nungsada Muk Maida Muk, Nungsada Muk Maida Muk Tam Tamduna, Yai Duna, Hot Nazarakpa, Nung Hawaii Aputpadu, HAWAIJAR on Ledo. Atopa Miram, the Paknek the Pangdava, Manipuri Singi Yamna Palms of Sinjak Amsu Oriba, HAWAIJAR, Nung Hawaii the Olakpane, Nung Hawaii Dubo, Pazana Putok Lavamatunda, Pazana Om Silaga, Numit Mangani Matunda di Asumna Oiredo. Adubu Ombagi Matamda, Asi Hibong Mana Yaudragadi, Hectamak Oitokte. Maramaduna, Nung Hawaii the HAWAIJAR Olakna Honabada, Asi Hibong Managi, Sauraba Todang Amadi, Yaduna Lady. Asi Hibong Pambi, Yamna Tangsil Laklaba, Mangsil Laklaba Pambi Amadi Oil. Kanadraba Pambi ni Haiduna Yantan Nabadagi, Asi Hibong Pambi, Manipur Gilai the Mutkibayabagi, Oitok Pale. Matam Madudadi, HAWAIJAR Su Saba Pangaroi. Saba Panglikan Sida, CHAGEMPOMBA Matela Matang HAWAIJAR Pom Nabagi the Makta, Hangam, Kobi, Hawaii Tarak, Ikai Tabimana, Singmana, Atay Sing Bakara, Kaklaga, Hanana Uyan the Tankat Jaraba Ising Asida, Punek the Hapsin Jere.
Marak asida sagempomba si manam nungsinabagidamagta umoro kharasu kupna kaksallaga hapsinjakhrabani. Loina na haribob kharasu kuptak soiraga langsinjare. Cheng kharasu langsinjare. Sagempomba cheng yaudabadi yadabanina. Chengi mathak asida machu kharasu saisinjare. Chanagadaba changi. Machu khaktanasu yade morok asubazu khajiktang thadajare. Tezbataga loinana. Kabaila hektamak ot khaizare. Sagempomba haibasidi ot lingai hauribani. Toiringai hauribani. Maramaduna thakchariba soijariba manamasing punnamak toinabagidamagta oro ot padi tangai phade. Adubu nga ayaibasu khajik di langsinjage. Langsindrabasu yabane langsinlagadi mahaulai. Fazana luna nana chamjarba nga ayaiba langsinjare. Sauringaida nakal amaromdana hingonda hauba pakhonju maru oi. Pakhon yaudrabadi sagempomba mahau thokte phangde. Maramaduna kadai takino puru balairuba pakhon khara sisu soijinjare. Kulantrosu mahau hapiba maroine. Asida natana kulantro gi thoido hendokpa magun kaya marum leire. Singthabada loiba naiba natte. Nakana somdana uyan asida ot patokpa yade. Fazana hekta ot kadabani. Toinaba hekta ot kadabani. Khabai khara sanaba ot kadabani. Ot payaba olaga mahi nangsalakpa mikup asidadi numit mangani gi mamangna lonjakhiba hawaijar kaithok sakraba hawaijar aduma khara makai khahauraga sagempomba gi khara khaido ibasi kot payaba kot thazaraga uyanda ot pa mu hauzari. Aroi bagi mikup asidadi kulantro amadi pakhon maroi adu hek thakchin jaba mikup asida manam bangkai sagempomba da pomba male tin swai summe amuk ot khaizare matang swaida sagempomba gi mathel lore haiba yare asoy aran punamak yengbiriba miyam punamak na ngak pigani.